semuanya sudah divalidasi. Mudah-mudahan semua kita sehat-sehat dan semua juga anak-anak ini sehat-sehat. Terima kasih Pak Anggrek, Pak Menggolan, Pak Kanwil, juga Pak Kadus di sini. Dan secara khusus anak-anak saya semua yang hari ini mengikuti ujian seleksi sistem CAT untuk Politeknik Imigrasi dan Politeknik Pemasyarakatan. Saya perlu menyampaikan satu hal, bahwa ujian kita ini dan seluruh proses seleksi yang ada di Kementerian Hukum dan HAM sangat transparan, sangat objektif, ya. Oleh karenanya kalian tidak perlu punya keraguan tentang itu. Kami sudah berpengalaman melakukan seleksi, baik seleksi CPNS, terlebih seleksi Polteknik dan Poltekin yang sudah bertahun-tahun, dan boleh kalian lihat track record dari Kementerian Hukum dan HAM dalam melakukan seleksi. Nah, oleh karenanya anak saya semua berusaha yang terbaik, ya. Tenang mengisinya, memang ini pertarungan yang sangat ketat. Ada lebih dari 23.000 seluruh Indonesia. Di sini 1.700, di sini 1.716 di Sumatera Utara. Dan yang kita terima 300, ya, perempuan 75. Jadi memang kadang-kadang ada orang tua yang datang kepada saya, anak saya sudah lulus CAT. Saya boleh menyampaikan setelah kalian nanti memenuhi syarat lulus atau memenuhi, kita akan melakukan lagi seleksi ranking 3 kali formasi. Jadi kalau laki-laki dia 225 untuk Poltekin, berarti 3 kali 225, berarti 675. Usahakan masuk dalam range itu. Perempuan 75 kali 3. Satu hal lagi yang perlu, terima kasih Pak. Kalau ada orang yang mengiming-iming, mengatakan aku bisa bantu, itu penipu. Kemarin waktu yang lalu, tahun, ada staf saya mengiming-iming, Polteknik tahun lalu. Saya pecat. Saya panggil, baru itu ceritanya begini. Setelah kalah dia terima uang, gak lulus-lulus, wah ini masih diurus di Jakarta. Padahal CAT-nya tidak memenuhi. Oh, kita masih harus apa? Kerjasama dengan BKN. Sekarang Pak sisipan lah ini, hantu belau sisipan dari itu. Jadi jangan percaya, saya pecat, saya panggil dia, besok kamu tidak akan di situ lagi, dan proses berikutnya saya pecat. Jadi jangan pernah ada yang mengatakan saya bisa atur. Mudah-mudahan pelaksanaan ujian CAT untuk calon taruna kami di Polteknik dan Poltekin berjalan lancar. Memang tentu persaingannya ketat, tetapi ini persaingan di antara yang terbaik. Saya sudah mengatakan bahwa penerimaan di seleksi di kita ini betul-betul transparan, objektif. Ya, jadi sekarang kita mau menseleksi 3 kali jumlah formasi, ya, dari hasil CAT. Memang banyak yang memenuhi, tapi belum tentu. Ini kadang-kadang perlu dijelaskan kepada orang tua. Bulan berarti kalau sudah dia memenuhi syarat minimal, belum tentu langsung bisa ikut gelombang berikutnya. Nanti ada perankingan 3 kali jumlah formasi,
Nah, yang masuk itu baru bisa mengikuti tahapan selanjutnya. Ya, so far dari laporan Pak Kanwil, Kadif, ya, pelaksananya lancar-lancar saja. Dan Pak Kangrek juga bilang, Pak Nainggolan, semua berjalan smooth. Nanti seluruh hasil di Indonesia akan di-pool dan di-ranking. Itulah yang walaupun dia ujian di Medan, walaupun di Jogja, di Jakarta, di Manado, dan di tempat-tempat lain, hasilnya itu nanti di-pool dan dari Jakarta akan dilakukan perankingan sesuai hasilnya masing-masing. Tidak mungkin miss itu. Yang meranking itu komputer, tidak lagi kerjaan manusia. Saya meminta kepada seluruh orang tua jangan mau diiming-iming oleh siapapun yang mengatakan bisa kuatur, bisa ku kasih lulus, bisa ini. Itu bohong, penipu, adukan saja ke polisi. Ya, laporkan ke kami, adukan ke polisi. Tidak ada itu. Ya, saya jamin tidak boleh ada itu. Ya. Oke? Thank you, Terima kasih.